RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Luka a lian 1, a neu 57 pan 66 ciang. Tu-in Elizabeth nausuah hun tung ta a, tapa khat a nei hi. Topa in ama tungah hehpihna lianpi a lahna a vengte le a tanaute in a zak uh ciangin a lungdampih uh hi. A suah zawh a ni giat ni ciangin naungek vun at dingin amaute hong pai uh a, a min a pa Zachariah tamsak dingin a kisa uh hi. Ahi hangin a nu in, "Hi lo hi, amah John kici ding hi," a ci hi. Amaute in Elizabeth kiangah, "Hih min in na tanaute lakah khat beek om ngei lo hi," a ci uh hi. Tua khit ciangin amaute in a pa kiangah, "Bang puak nuam na hi hiam?" ci-in khut tawh limlakin a dong uh hi. Zachariah in suanglai khat ngenin, "Ama min John ahi hi," ci-in a gelh hi. Amaute khempeuh in lamdang a sa uh hi. Tua khit phetin Zachariah kam kihong a, a lei kikhahin pau hong kipan a, Pasian a phat hi. A vengte khempeuh lau uh a, tua thu khempeuh Judea mualtung gam khempeuh ah a kizel hi. A za khempeuhte in a lungsim sung uhah ciamteh uh a, "Hih naungek in bangci bang mi hi ding ahi hiam?" a ci uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa khut in amah ompih taktak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka khan lian 1, a tang 57 pan 66na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Pasian i hong itna, hong hehpihna, a liatna thu eite hong theisak hi. Tuni Zachariah le Elizabeth te in ah pitek putekte ahi uh hi. Tua bek tham loin amaute in ah a kum uh tam khin mahmah ta hi. Tua bek tham loin ah amaute in ah ta nei lo uh hi. Hih bangin ah ta a neih loh hangin ah a veng a pam ahi zongin ah, u sung nau sungah ahi zongin ah maimial in ah lungneu in ah om kha ding uh hi. Mite i simmawhna ahi zongin, kosiatna ahi zongin amaute in ah na thuak ding uh hi. Tua ahih manin ah a khangno lai un ah ta deih mahmah ding uh hi. Lunggulh mahmah ding uh hi. Pasian tungah zong thum ding uh hi. Ngen ding uh hi. Ahi zongin ah vantungmi in ah ta nei ding ci-in ah hong gen tak ciangin ah Zachariah in ah um zo lo hi. A khangno lai in ah a deih mahmah, a lamet mahmah, a thungetnget ahi hangin ah a kum tam khit tak ciangin ah a hih zawh loh nading thei ahih manin ah um zo lo hi. Tuni in ah amah in ah a up zawh loh manin ah pau thei lo hi. Ei mihingte mitmuhna ahi zongin, eite i ngaihsutna ah ahi zongin, hih putek pitekte in ah ta nei dihdih ding cih pen ngaihsut theih loh thu khat ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah amaute in ah ta hong nei uh hi. Tua ahih manin ah tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah a kinenniam mite, a thanem mite tungah Pasian i hehpihna, panpihna, itna in ah bangzah ta in lian hiam cih eite hong theisak nuam hi. Hih bangin ah amaute in ah ta hong neih tak ciangin ah a veng a pamte zong lamdang sa in ah lungdampih mahmah uh hi. Jew ngeina om mah bangin ah nausuah zawh ni giat ni tak ciangin ah vun at in ah min phuah ding hun hong tung hi. Amaute i ngeina om mah bangin ah tua naungek min pen a pa Zachariah tamsak ding ahi hi. Tua ahih manin ah a veng le pamte zong ah, u sung nau sungah ahi zongin ah a pa tamsak dingin ah a kisa uh hi. Zachariah in ah biakinn sungah a tuahkhak thute ahi zongin, vantungmi in ah a gen thute ahi zongin ah a pau theih loh hangin ah a zi Elizabeth tungah a hi theih zah in ah na theisak ding hi. Tua ahih manin ah Elizabeth in ah a lawmpa gen ding ahi naungek min John hi ci-in ah gen hi. Hih a veng a paam in ah ahi zongin, a sanggam u le naute in ah ahi zongin ah a pa min tamsak dingin ah a genna uh ah Elizabeth in ah hi lo hi, amah in ah John kici ding hi ci-in ah gen hi. Tua bang a gen tak ciangin ah hih min a nei na tanaute lakah kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah John cih min pen kiphuak thei lo ding hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah Elizabeth in ah John min phuah dingin ah na gen hi. Tua bek tham lo in ah Zachariah in zong ama min ding pen John hi ci-in ah lai in ah gelh in ah theisak hi. Tua ahih manin ah mi khempeuh zong lamdang sa mahmah hi. Tua manin ah Zachariah in a gen khit tak ciangin ah a kam kihong in ah a lei kikhah in ah pau thei hi. Pau a kipan hi. Pasian a phat hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kigelh hi. Hih thu i lungngaih tak ciangin ah midangte i gen thute in ah leitung panin ah hong piang ahih mah bangin ah leitung ngeina le leitung i zatdan le tawndante ahi hi. Khatvei tak ciangin ah Pasian i zia le tong, Pasian i zatdan pen leitung i zatdan, leitung i zia le tongte tawh kibang lo hi cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Elizabeth le Zachariah te in ah hih midangte i gen thute, amaute i zuih ngeinate sangin ah Pasian i gen thu, Pasian i zia le tong pen na zui zaw uh hi. Midangte i genna kawmkal panin ah amaute in ah hangsan takin ah Pasian i genna, Pasian i deihna mah amaute in ah na zui uh hi. Eite i nuntaknate sungah hih Pasian i zia le tong le hih leitung i zia le tongte hong kituah tak ciangin, i teel ding hong hih tak ciangin ah midangte i gen ding ahi zongin, midangte i etkhialh ding ahi zongin i lau kha thei hi. Maitang zahtakin ah i om kha thei hi. Tua ahih manin ah Pasian zia le tongte, Pasian deihnate gen ngam lo, bawl ngam lo, sem ngam lo in ah i om kha thei hi. Tuni in ah Elizabeth le Zachariah te in ah amaute in ah Pasian i zia le tong, Pasian i deihnate a kilat ding, a kisepkhiat ding amau le amau mahmah a kiphal uh hi. Tua ahih manin ah Zachariah in ah a kam kihong in ah hong pau thei hi. Tuni in ah eite hih Lai Siangthote i lungngaih kawmin Pasian in ah a kinenniamte, a thanem mite tungah a hehpihna, a panpihna, a itna lak tawntung hi cih eite in ah i nuntaknate sungah phawk in ah hih Zachariah le Elizabeth te mah bangin ah hangsan takin ah Pasian i zia le tongte, Pasian i deihnate a lak ngam, a sem ngam, a bawl ngamte i hih nading i nisim nuntaknate sungah hanciam in ah Topa tungah ki-ap tawntung ni. Tu-in Jesu hong suah lungdam bawl pahtawina la ngai ni. Topa a kamciam sa mah bangin leitung mite mawhna pan hon Topa, mi khempeuh tung lemna om ta hen. Christmas hun, Mate a lian 1 a neu 18 pan 25 thubulphuh in ah tuni kikup dingin keimah Father Titus Khan No in ah kong telkhia hi. Khristian thuzui u le naute aw, eite in kum simin i ngaklah mahmah Christmas a khiatna in bang ahi hiam cih leh Pasian in mihing hong suakna hi. Pasian in mihing hong suahna Christmas pawi i bawlna hangin Gumpa Topa Jesu in eite khat ciat ading bangci-in gupkhiatna hong pia ahi hiam? Mipil thumte a ciah kik uh ciangin vantungmi khat Misiangtho Joseph i mang sungah a kihilhna ah Mate a lian 2 a neu 13, tua mipilte a ciah khit uh ciangin Joseph mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, kithawi-in naungek le a nu Egypt gamah taipih in, paikhia un ci-in kong gen kik matengin tua gamah va om un. Herod in naungek thah dingin hong zong ding hi a ci hi. Khristian thuzui u le naute aw, eite muhna ah vantungmi in Misiangtho Joseph a mang sungah Pasian vantungmi khat kilang ahih manin vantungmi in kem hi i ci thei kha ding hi. Ahi zongin gam thu tawh kisai-in en lehang zan kim laitak tho-in mel theih khat zong a om lohna gam ah zawngkhal takin gamtaite kici thei ahih manin Tonu le Siangtho Joseph adingin eite upmawh bang hi lo kha ding hi. Naungek Jesu in Messiah Gumpa Honpa le Sangbel Pasian Tapa ahih takpi le a nu le a pate bang hangin gamtai uh ahi hiam? Bang hangin hih zahtakin zawngkhalna thuak uh ahi hiam? Pasian in vantungmi sawlin bang hangin Herod kumpipa thatsak lo ahi hiam? Thuciam Lui sungah zong kumpi Hezekiah uk hun sung Assyria galkap Jerusalem khuapi do dingin a um cih laitakun vantungmi khat bekin mi 185,000 zan khat thu-in a thatna thu om ngei hi lo ahi hiam? Kumpi Nihna a lian 19 a neu 35. Tua zanin Topa vantungmi paikhia a, Assyria-te giahphual ah galkap 185,000 a that hi. Pasian in Jerusalem mite nangawn kem ahih leh a tapa hong suahna a nu Tonu Maria le a pa Siangtho Joseph-te bang hangin galtai liang ahi hiam? Topa Jesu umin a nungzuihna in eima nuntakna suplawhin noptuamna zong ngah beek lo, Pasian in zong hong panpih beek lo ahih leh bang hangin Pasian um ding, bia ding i hi hiam? Khristian thuzui u le naute aw, Pasian huhna le panpihna tawh kisai-in ei mihingte muh dan tom muh lua ahih kei leh sau mu khol lua hi hang. Mailam thupiang ding muh dan nam nih om a, tom muh luatna le sau muh luatna hi. Gupkhiatna tawh kisai-in eite sandan in hih leitungah lauhuaina tampite ahi zawngkhalna, natna, gimthuaknate sung pan suahtakna hong piapa cih bangin Jesu tung upna i nei hi. Tua in gupkhiatna tawh kisai tom muh luatna hi. Gupkhiatna tawh kisai a dang muhdan khatah hih leitung nuntakna nusia-in vantung gamah i ngah ding hi cih upna hi a, mailam sau muh luatna hi. Tom muh luatna in gupkhiatna tu mah a i ngah hih leitungah hamsatna i thuakna pan suahtakna hong pia hi ci-in muhna hi. Mailam sau muh luatna cih ciangin gupkhiatna in hih leitung a ding hi lo, i sih khit ciang vantung gamah i ngah ding ci-in muhna hi. Tunga muhdan nam nihte in mihing suahna hong la, Topa Jesu in ei leitung mite hong piak gupkhiatna a khiatna i theih taktak loh man hi. Khristian thuzui u le naute aw, gupkhiatna leitungah i ngah khin zo hi. Gupkhiatna pen hih leitungah i nuntak sung bek hi lo, vantung gamah zong a ngah i hi hi. Hih leitungah i nuntak sung Topa Pasian hong piak gupkhiatna in vantung gamah i ngah ding gupkhiatna tawh kibangin khat bek hi. Hih leitungah hitaleh vantung gamah hitaleh thuman thutak khat bek ahi Pasian tungah eite lungsim nuntakna le thaneihzah tawh i ngak ding hi. Eite lametna khempeuh thuman thutak khat bek tungah i nungta ding hi. Tua thuman thutak nuntakna in grace, hehpihna, hehpihna a ci-in Pasian hihna sungah omna hi. Eite in tua a lian mahmah hehpihna hih leitungah ngah khin hi napi-in i nuntakna in bang hangin siangtho zo lo, bang hangin a kicing lungnopna ngah zo lo i hi hiam cihleh Pasian hong piak ahi the life of God, Pasian nuntakna sungah eite a kicing a siangtho nuntakna tawh i nuntak zawh nai loh man hi. Eite in gupkhiatna i ngah khit hangin lungnopna a kicingin ngah keng i ci thei zel hi. Eite in a kicing lungnopna i cih ciangin leitung lungnopnate ahi hauhna, lawm tampi neihna, cidamna, gualzawhnate i sakha hi. A man taktakin ci lehang leitung lungnopnate in ni khat ni ciangin dipkuat patauhna, lungkhamnate hong pia ding hi. Leitung pumpi ading le lungnopna ding ngah semsem lehang i nuntakna kicing semsem, nop semsem dinga vantung gamah lungnopna a kicingin ngah ding cih i ngaihsut ciang i lung a nop zaw kan lai hi. Bang hang hitaleh vantung gam i cih pen nung ciang hi pan ding ahih manin tu mahmah a i kisapnate thupi masa zaw hi i ci thei hi. Mihing lungsim in leitung neih le lam la deih, vantung gam lah tung nuam cihnopna ah gupkhiatna a nam nihin deih cihna hi. Tua bang a ngaihsutna in hih leitung lungnopna in a dang hi a, vantungah i ngah ding lungnopna in a dang hi cih bangin ngaihsutna hi. Tua bang ngaihsutna in i khelhna bulpi hi. Hih leitungah a tawntung lungnopna hong pia thei khat zong om lo hi. Cidamna, hauhna, lawmhauhnate in a kicing lungnopna hong pia zo lo uh hi. Khristian thuzui u le naute aw, eite nuntakna ah a kicing lungnopna hong pia zo khat bek om hi. Tua in in God, Pasian sungah hi. Pasian bekin a kicing lungnopna hong pia thei i cih ciangin a khiatna kitelkhial thei hi. Mi pawlkhatte in Pasian in cidamna, hauhna, gualzawhna hong pia ahih manin Pasian in hoih hi, a kicing lungnopna hi ci uh hi. Tua bang hi loin Pasian hihna sungah om man hizaw hi. Pasian in i kisapnate hong piak bek ciangin amah in lungnopna hi cih ding hi lo hi. God himself, Pasian mahmah in a kicing lungnopna hi. Hih leitungah hitaleh, vantung gamah hitaleh, Pasian tawh nuntakna in a kicing lungnopna hi. Tua in gupkhiatna bulpi hi. Topa Jesu leitungah kum 2 a phak ma a nu Tonu Maria le Siangtho Joseph-te in hih thu na sin khin uh hi. Mi pawlkhatte in Honpa Messiah leitungah hong kumna in eite ut bangin nuntak theih nading, hauh nading, thuman lo gamtatnate beimang nading cih bangin ngaihsun uh hi. Tonu Maria, Siangtho Joseph-te le mi siangthote ahi Topa Jesu nungzuite in simmawh bawlsiatnate pan Pasian in honkhia tuan lo bek tham loin thanemna, lauhna ahi galte mai-ah taimang ding loh buang bangmah hihzawhna pia tuan lo hi. Pasian in eite tungah hong kamciam gupkhiatna lo buang a dang lametna i neih loh nading Jesu Khrist in hong hilh hi. Hih leitungah gentheih haksatna, lauhuainate a om ciangin eite hatnate le lauhnate in bangmah ahih loh lam i theitel pan ding hi. Khristian thuzui u le naute aw, eite i zawngkhal hun pen a hoihzaw hi ci-in Topa Jesu in gen ngei lo hi. Ahi zongin leitung nate tungah i kingak loh nading le Pasian bek i muan ding hong gen hizaw hi. Tuni Pasian thu tangkona a za ngaite khempeuh Pasian kammal i nuntakpih theih nading Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. siangtho, hoih le a si tang silsia, ei hong tanpa Zo Jesu hong suak hi. A vuksa mawhna leitung phong kik ding hi. Hong kilang a, khuavak pha i ngahsa. Lamen nunna leitung mi na tangkopih, ni thupi le lungdam ni hong tung ta. Amah bia in, vanmi na sak lai. Hosanna, siangtho ei hong tanpa hong suak. Hosanna, siangtho Hosanna, Hosanna siangtho. Lamhil aksi, i en zong va zui ve ni, a pianna mun Bethlehem khua i tun dong. Mipilten zong lamhil aksi zui zel kik, Khazih pianna Bethlehem a tun dong un. Kumpite kumpi hong tanpa hong piang e, lungkham buaina khempeuh pan hong hon ding. Amah bia in, vanmi RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA.